sofocada. Hace aquí demasiado calor. ¿No le apetece que salgamos a ese balcón? Como usted guste. La brisa de la noche le hará bien. Sus mejillas son como dos rosas bajo su antifaz. Sí, el baile siempre me ha enardecido. Y este es tan especial. Sin duda. No se promete uno todos los días. Y menos aún con un hombre tan importante, capaz de organizar una mascarada tan costosa. Sí, realmente. Realmente Arturo Reverter es un hombre muy importante. Rige los destinos de Radio 2. ¿Lo sabía usted? Naturalmente. ¿Quién podría ignorarlo? ¿Por qué no se quita la máscara? ¿Lo cree necesario? ¿Qué puedo ofrecerle? ¿Un rostro vulgar, sin historia, que nada habría de decirle? ¿No prefiere el misterio? Es que, no sé, su voz me resulta vagamente familiar. No nos habremos visto alguna vez antes de ahora. No sé, tal vez en una cacería o en el transcurso de algún viaje. Lo dudo. No soy hombre de fortuna. Pero esa voz yo la he oído. Yo... Pues bien, mírame. No. Tú aquí. Dios mío, ¿cómo es posible? Me dijeron que habías muerto. Compañeros tuyos lo atestiguaron. Hasta Carlos Faraco me juró que te había visto expirar, asfixiado bajo los guiones en el cuarto de las fotocopias. Te mintieron esos infames esbirros. Todo fue una conjura tramada por ese miserable con el que vas a casarte. Ese usurpador que me condenó a escribir programas de zarzuela. Pero he podido evadirme, no sucumbí. Y ahora estoy aquí para llevarte conmigo. Si es que aún me amas. ¿Y eres tú quien lo pregunta? ¿Podría acaso amar a otro? ¿No sabes que noche tras noche he soñado con tu retorno, a despecho de lo que me mostraban como evidente? Si supieras cuánto he rezado para que te trasladaran a Radio 2 y estar junto a ti para siempre. Pero pasó tanto tiempo que hube de creerles, aun desgarrándome el corazón. ¿Y ahora cómo podremos huir de su poder? No temas, Concha. Ha sobornado a Manolo de la Torre para que ponga una vieja grabación de Giuseppe Di Stefano. No podrá moverse hasta que acabe. Mira, mi caballo está bajo el balcón. Nos alejaremos en el contraluz de la noche. Sí, amor mío, huyamos a contraluz, porque su pasión es la nuestra.